Ketika guru paham disodari
laisa kali talabi lainyo hati la daripada la denyo diri nasaru kosahinyo waisa bai malifatul wadisi kajadi lainyo kunci lawi lainyo dalami yo pulang lainyo dalari la denyo rencong dalai omba la denyo cabu mamega laika mudi kurang lainyo tadu alamat laikan karam lakanara kula denana tuju Allah ayuni tulai karoman Tuhan Allah kayu dari sekalian Allah samuni ulai terhaban Tuhan indah lebar tampil di manul danyo diam la indah la di kanduan jihad lainan nan laisa kami selihi la dekat subahan nyopahai ada pun lakapado lainyo Allah wahidatul lainyo wujud ma'anya itu mai laina jangan pucuk on dari indah lakapado la sama tulan demo luinan di om bahasa buang di amin lakabasi alam la putri la jitabuli inda gandu inda po bicara laikan laketo sabu de pahal kulim mahal janji ko sampai ko latibo aja basukar ko pan babila kalale ko sudah kakak tidak ada mandaya matulah rabun goli dalam lapatala dengan isyarat itulah mana nala punan jadi puling dia monanti goli satu sabata ini bawa dilla kala langkah di gayo sagayo bawa sudah gitu kana pulang Allah ondai napas di badan ladiate di bawah nene punan jadi hirotan dia kulima ada pun paham hai orang lansi ai makna kulima jazam di hati dalam latara akan dilalui di sakakate di burung Allah dekat apai siapa maun kita pawi balanta burung apa kunci ada punan jadi asal ada kulima dari lepas Muhammad yang dilai para pulang ketu di akhir ada kulima di akhir kulima la ilaha illallah selamatu buat diterima karena selamat nyawa pulang ke Allah dia tuina di masuk sargana pagi tu inilah pengajian di dalam dia kulima dari desa ala pengajian sekian dahulu di kami bagi sebagai utusan desa buangan itu dari rekan kita di dosa na denyo kami ramalan padang denyo tanyo kita tapara karu denyo diri menjadi hidup buatanyo pindah kalemu ada modernasi diri dekituna ya puai banalana mumi sawakatu yuai ladisano adolan nyola deba alam di alam dan nyola denan mano alasanyo denan lai tatarangan bagaimana dalil mana alemu yola denyo adam papina